Katibo kabao, katibo no demo. Katibo kabao, katibo kabae. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر المحجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد, l'expliquer Archimang na uma lobiwang ala barada na sisa na biji suite kondre fusranang. Me baru een beetje odi was pesruto odi fu Islam pede nanga halada fu gado de nanga wala malanga le bribe wang salamu alaikum wa rahmatullah le beji Allah grand gado fu luku wale mala dat we kan de nanga moe gezondheid zodat dat corona die nono erigerna na grondtapu na fu riger atapa unu dat na fu kabau wala mala ma u kan leren van les, u kan vrede, dat we nom do ogri, want de siki en kon zomaar. So siki de, atap grondtapu altijd aben de, maar tekens van siki de kon na herkondre, na hergrondtapu, dat hij aan de zomaar kon, de soort van dat hij kon, voor die dens maar de boom voor ogri, dan gaat de straf niet op haar disi. Biasma di nebri ben gado no lo bator desi. De taki no asandat no de nebi dat gado kan strafu. Maar we leren sandeti en a Quran Allah kriboy buku di kong. Dat gado taki so. Dat de ogri e psa. Dat apa a doti na watra. Usande libisma du na de anu. Ya ba verse na Quran pe gado taki. Bismillahirrahmanirrahim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ظهر الفساد فسادنا أغري ديسمايدو portori dibismaidu asoren srefi antapa adoti en asoren sref nende watra fu agrontapu fu di sang libis maduna nga din anu barana sisa wi sabi sa des maidu aussi bon ho sens de adu den di si den felam sa da solis de mai sori pa de mai fisi na se son furu fisi de mai ari de mai ar pur tum si furu fisi dat nono na grontapu en den biji se bum furu fisi bum fisi moi sweet fisi mende de no demoro de klaar de allemaal. En na natuur den meti ne du so, den fisi ne du so, den furu no was mane du so so libis mai do asandati. Des me go onti, wabi onti mango onti, de onti zada fanodu, da lib de rest. Maar te man kon nga den biji orga fudeng, den biji company fudeng, de moment biji money, dan me onti tum si furu. Kan no jen ja sranang, ma me jen trak wonder de me dwing. De man doen zodanig dat de landis den konden dat die abif meki beperking, bepaalde wetten voor stop den zo lees zo'n bepaalde precies 60 mung lang in de mag onti darpe. Baga dat die mag onti. Dat bepaalde met die in de mag onteng. Zo aan den mag onti zelfs wat Amerika bijna mij klaar den helemaal. Alleen is een soort story die daar. Dus dat is haar façade. En die is mij doe dat in de grondtapu. En dan laat ik ليذيقهم بعض الذي عملوا so that God must make them testy some of the sons and do لعلهم يرجعون
Dat kan deden kan dari kombaka. Dat mag takik dari kombaka na ledi pasi. Para nanga sisa te dembo taku mo tratori. Te dembo takik chinso abra a differenti middelen den godsdienst die de. En allemaal, maar we sabita ki in Sranang, waar nee, we gaan tapen ook toen maar pesut in Sranang. We hebben bonfurs maar de archi, dat sommige dingen bonfur voor u de christen. Want toen voor u contra moslim. Voor contra moslim, dan we leren nieuw sani, zo we leren in een kerkie. Dan we soort wat toe sani jaso. Sa islam kon leer unu en mo sabi sanatori. Dat want taki bakala den buku den kong. No kriboy buku kong dat na Quran. So bo yera tori dat ikba. En bakala den profeti di sala gadu besen kon don kriboy profet kong profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam freda na khadala freda na khadala fu gadu den na eng en na de alamala. Dan san de so differenti na islam sano de en a christen leri. Dus ne kerki man if je takanga ding of je jere ding so le do teji taka islam no boom. Want de leri wa het rasani want i leri dat Jesus Christus kon fu dede ji you son do so dat if je accepteer dat je dan you gonna paradise. Maar alaste buku akriboy buku de kon ne takso. En dan before su kuluku na buku, we Muslim, want we aba akriboy tori. Dan we lugu, ala den deme kona fesi. Ten eerste we lugu dat a buku dis die we abi na laste wang na akriboy wang. En a buku kong, da saka kong na profeet Muhammad, a engel Gabriel, in Arabisch kan Jibril, saka kong na nga eng. So ba buku dis ben dekba. Na hemel, dat een principe kari Allahul Mahfuz, dat een principe alasani voor een herbestang dekaba, skrifikaba, neken sorry voor au kong voor de. Dus alasan tenanga baka grond tapu di sinanga tena paradise alasan de dar skrifik basosa. Gadu skrifi alasani di au kong vanaf Abidjan. Zolang de Koran beproeft dat je opdracht naar engel Gabriel. Tjaren kon naar de tweede hemel. De eerste hemel. De eerste hemel, na hemel, dat na even wel lucht je mita dati. Maar unu libis man mita dati, omdat die asan de moro geestelijk. Avans van de man gaan naar een raket, de Amerikaan gaan naar een raket, de man tak de door een kinki. Non kinki da jesa baka ukuja so ando de fara self de crossbay boom crossbay ade so crossbay dat de bena de crossbay ade lagna a song de schendrape a song de so fara de dat 9 minuten dat na licht minuten dat tot kan fara dat unomang met een bang beschrijving no jaso. Want anders heb je een kennis voor wetenschap, al moeilijk veel volging. Maar farap samarki. De man door het dappen. Dat jasa baka ook de man door. Dus ik kan takleki, if je de jaso, dat baka 1 kilometer in mita munkenki. Dan asong de kan de 100 kilometer moro fara. If je een verhouding hebt, dat van jaso, gelukkig verhouding, dat vijf jaso, dat kan dan munkenki de wan 10 kilometer fara ja. Da a song de 100 kilometer moro fara. De is ja verhouding. Faasan de. In elk geval, aan de 10 en 100, a de dusun, dat we normaal verstaan en verlibator dat die. A torna dat die a eerste hemel drape a sakakong a her Koran en voor dat die a pres drape a engel becharen kong na grondtapu na profeet 23 jaar lang. Chinso e charen kong ala lesi. E fa be charen kong. Abe kong na kennis na de verse. Dat ta kong e lezen ja profeet. Dat ta profeet dieren da ai memering direct. Dan
A profeet ben abi na en den discipelen, zoals den die ben sabi schrijven, dus te assen kon dan direct en met den schrijven. Sabi kon. Nou, staan het nummer dengan telah profeten. Den telah profet nummer dua staan dat. Zoals den met kisa buku gewoon. En laatste van Jezus Christus en schreef dat kisa buku, lek maar lichtstraal kon in ati, dat kisa buku. Dat sabah her buku. Maar nou te je nog wat schrijf dat. Die schrijf voor den schrijf je evangelie van Barnabas. De man den discipel van Jezus en dan ben de Levi. En dat is zo bekend dat is maar de discipelen. Dan Levi hebben een bijnaam de karen Barnabas hebben een cross bijnaam Jezus. En beschrijf en schrijf. Hebben ze beschrijven dat voor een schrijf hebben beschrijven lekker een dagboek aan het schrijven. Alles aan Jezus betakjes hebben doen, alles aan hebben schrijf voor Jezus hebben schrijven. Dus een boek voor een. De morgen betreft, morgen informatie lekker de Bijbel zijn drapi. Omdat hij beschrijft alles aan niet. En dan met de inschrijf aanwezig. Alle de Bijbel zijn schrijf bakken dat hij schrijft naar tras maar schrijft ding. Maar Barnabas schrijft terwijl hij met dat Libi en dat boek dat ben daar. Die adede bernanga eng. En bakken dat hij bakken 100 jaar zo. De man kon ofena boek op haar grebi. Want de man ben berg voor je berja zo. Dat trakon de mijn berg trafas in mijn potamang en wan biji olo da tap grond tapelek in wan bergi zo zo. Aso de pot ding. Dus ik ben kan wakago en a pre pat ben maar be berg ma. Zo de fening. Awas fade. Abugula ben feni. Abu furtori ben kwa leti. Dus ma kon sabu sasani din le mesabi. Mali balati. Aptor ni montaki dat Tolukas asan dat zo, want no den Bijbel din is ma abi, a moro oru Bijbel din abi, a moro oru wang die der, dat na het schrijven in Latijns, Grieks en Latijns, den taal dat die. Maar de man nog aba evangelie van Jezus na en a tongo die Jezus betaki dat na Aramees. Aramees nog een dialect voor Hebreeuws. En Hebreeuw na a tongo voor de Joden. Dus if de abi a originele evangelie van Jezus, abe moest dena in Aramees. Je ziet? Lek van a evangelie van Barnabas te in, abe schrijven Aramees. En dan staan er met Fanny in a bibliotheek, en a boeken also voor a paus. A paus in a Vatican in Italië. In een bibliotheek, en een boeken camera, en boeken also. Wang den kardinaal, die bedenk was secretaris, a man min nem beneng framarino, da man dat fena buku. Amai look dem buku da man fena buku. Da sameka sana san fa buku, want da man beji lees ha buku, ama lees story na buku di, en men leren na Bijbel. Dan a buku ama lees dat Jezus is tak dat bakami man pra profeto kon. A profeto kon in nena Ahmad, dan anem Mohammed schreef vermeld drape. Da aman skreeki da man teka buku gane os aman biji vertaling in Italiano. Baka de ma vertaling in Spaans, baka de vertaling in Engels en Adraton. Dus dat boek dat komt, maar een kerk verbiedt een boek. Een kerk dat is, maar dan mag deze Bijbel schrijven. Rooms-Katholieke kerk in een mag deze Bijbel schrijven. Laat staan wat er boek. Dus de mannen dus meest asansa met dat ja zo bonvoers mannen sabadori. Dat evangelie van Barnabas na een boek toe. Ik vind dat ik ga de lerman view. Kan de mannen sabi of de man sabi maar de moet ik na boek no boom. Ano boek dat no hebben staan. Of je nog meer in een lees boek dat een boek aan le boek. De mannen want veel lees boek dat. Maar Framarino, a kardinaal, dama lees boek dat hij. Een man trouw moslim. En een man vertaling. En in was maar de christen te man lees boek dat de man sabi. Omdat hij Jezus met taki baka eng. Ja, de Bijbel dat no jabi. Hij schreef in Johannes dat hij een trooster ook kon. Dat ik moet voor mij bij taje eten, maar in man verstaan no. In man charing no, maar hij een trooster ook kon. En Jezus taki dat hij de van no doet me go. Ni moest voor gue, if me no gue, a trooster no kon. Temi go dat moest en kon. En eng oteji alatori di namate you know, eng oteji alatori. Nou, je ziet baka die Jezus gue. En wie ook te brief dat Jezus ben gue. Maar we brief dat Jezus no ben go tapa kruis. De van Koran, Allah et ejunu, dat Jezus no ben go tapa kruis. Maar aben jers so, jideng. En Jezus no ben konf dede. Aden jode ben man kiering. Maar de man mek wan tori baka dati.
En dan, Samsano. Dus hij leert dat hij, Jezus Christus, akong na alabi kriboy profeet voor de Joden. Abi de laatste one. Nou, de attackie dat hij me gwe en if me no gwe atrosten no kan kom. Dat wat atrosten no ben danga den. Dus desma die attackie dat die atrosten na Heilige Geest. Da Heilige Geest ben dapek ba. A Heilige Geest ben de altijd de profeten. En in Felisa in het Nieuw Testament, je ziet dat die Jezus ben dopu. Dan lijkt me dooi van Heilige Geest zakken kon tappen. En was sting ben de van hem dat ik dis na mi pching, mi welbehagen, mi lobeng. Dus dat ben dat ik ba. En Jezus betakken ook toe. We lezen in het Nieuw Testament dat aan een Heilige Geest een krachtig ving, de roken doet, de wonderen doet. Dus dat ben dat ik ba. Maar Jezus is taking over man die ook kon, die nog kon eten, if I nog en ook kon. Dat de man sani, want trasani ook toe dem die taking dat de Heilige Geest na a trooster. Dat Jezus ben tak ben jong, move tori na biteji, maar ting eng ook kon eng oteji ala den tori dat song soort jong tori den leri baka Jezus gwe. Noan jong tori den ma sorry. Alle den tori sle moteji, ne san da ben na buku ba. A skriven na buku. Maar san tratori die no schrijven na buku, die kon baka dat die a trooster kon. Dan wie brief dat a trooster na profeet Mohammed, vrede zijn met hem, na eng. Die kon baka Jezus. En dat tak dat ook die glorie na mineng. En dan na Koran ook toe dat Koran dan na buku die Mohammed vrede zijn met hem char kon. En Jezus vermeld in na buku. Sommen lezen, meestens 25 lezen. De vermeld net zoveel lezen als profeten die in de Koran. Dat wat dat je verheerlijk Jezus ook toe. Dat voor de wonderen voor Jezus ook toe. Dat doet sommige wonderen. En sommige wonderen die in de Koran vermelden voor Jezus, niet in de Bijbel. De Koran heeft tegen dat Jezus ben kom en Maria en mama ben daar. Je leest de Koran liggen in het hoofdstuk. Dat die een hoofdstuk, dat was surah. Na neng fu a mama fu Jezus. A Koran na buku de menjina profeet Muhammad ina ban hoofdstuk die daar aan neng fu a profeet ma. Ma bende ma hoofdstuk fu a neng fu a profeet fu Jezus ma de wel. Dus ik kan zeggen tegen profeet Muhammad, nou bent het tegen Jezus. Ik vaar soms de tak dat profeet Muhammad na antichrist. Toen dat no de. Dus je ziet dat profeet Muhammad vrede zijn met hem. Aben lobby Jezus. Dat ik en mijn brada een profeetschap. Met een profeet en een groep. Dat is dat Maria en mama, de vrouw voor Imran. Dus een familie neemt voor Jezus naar Imran. Dus die hebben dan gebeuren. Hebben die gado. Dat is gado. Zonder mi bere te akon me jeng jiu. Le kon offer jiu. Zijn offer. Dat wat ik hier achin dat want desma de me bribisma. De abi agwenti voor jiwam chin voor den jigado. Dat chin dat die betainas in a kerki. Of a synagoog. En dan den leerman de beluka chin dat die. A chin dat de leer alles aan voor a buku. Dat akon bij a chin dat de controle priester. Dus die a chin geboren. A geboren een meisje. Atak mo gado. Kol rabbin ha unsa. Yani takimi gado no een meisje geboren. Gado takina Allah takina Quran. Walesa zakarukal unsa. Maar taki dat die amam chin no delega om op chin. Dat taki dat om op chin aben waarde ook toe. De trafasi. En toe aben waarde. Bijvoorbeeld maar bisa beluko mam chin. Utaki mam chin amor waarde. Maar ini wang ten aben waarde. Lees zakarukal unsa. Da mama fu Mariam of Maria. Amek wan beji drape. En a beji dat is een gevaarlijk soort beji. A beji atake wa inni sammeituha Mariama. Dat mi jing aneng fu Mariam. Wa inni u'izuha bika wa dhuriyataha min ash-shaytan ar-rajim. Atake mi gado me pota achin disi nga sang okon fu achin disi. Ara tu me poti ne en bescherming. You saluko deng. Allah. Fa bescherming voor een vervloekte Satan. Dus apoti Maria, nanga apocing sasan kong voor Maria,
na onder bescherming van God tegen een vervloekte Satan. Daarom ik profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam dat hij alles met die geboren Satan het vasting. Als Satan of Shaitan we elkaar ook in Arabisch vasting. Boiti Isa, Nabi Isa alayhi salam, Jezus, Shaitan lebih ma faseng, amma fa bembe ko spesitu dua. Mas dua wanta ko spesitu beji. Agora te bring fu afasi fa Shaitan. Maar Jezus be abon spesitu Messi. Ano somar akong en tele sa Quran yo sitaki atori afasfa a Quran takatori a de hertrafasi. In de Bijbel je leest over dat Maria met dengan Jozef en dat met de Joden, de Joden, ben we accepteren dat Jezus ben geboren, yani, like een wonder, zonder pa. Dus dat, nou, Jozef na pa, abe dan Maria. Dat natuurlijk, voor mij reizen dan een vrouw, ze met witjes, ze met moe, dan de strip drapen, dan ineens een vrouw dan abere. De nongas mo la brief taka a mano na wan saning na tori. Dus alles moet tak ne sikara mandu wan saning. Awas fai taki. Maar de hele Koran, afas van Koran en takatori, en na hoofdstuk van Maria, dan atori dape hetrafasi, dape noans mansman vermeld dat Maria ben die na kerki, dan in wan bede. Dus die hebben geboren, en maar men die offer die gado, dan Zacharias, we karen Zacharias, en ben de hoge priester. In islam is dat een profeet. De een profeet ook toe. Dan één kies a verantwoord toe voor Luca Psindisi. Voor Luc Maria. Dan Maria bent in een kerkie. In een synagoge. Bent in een synagoge in Wang. In Wang. Heb je een camera? No one's man be mag go si en. Bemoei na en boy Zacharia. In Wang met chari nyanjing. So wali si da go na Maria. Afetak Mariam abi nyangba. Dus fos achari nyankon da abi nyangba. Da ataki o Maria. Pifena nyandisi. Ataki Maria ataki gado e Jimmy. Fu aparade se nyankon Jimmy. E jisuma weni. Zonder rekenschap. Da ataki ma dat kan. Da engo bijibaka. Want dan bi abi king. Informele onvruchtbaar. Da bijibaka. Dat gado Jimmy want je ook toe. Of is mevrouw onvruchtbaar. Dat zo gebeuren dat akisa inspiratie van Maria dat een bijibaka dat gadoji in Johannes. Dus dan Johannes geboren. Zie, dus maak je Johannes ben geboren before Jezus. Dus nou, dat Maria ben de in one. Dat we lezen akisa een ingeving. Dat Guadoro zei, Aguana woestijn. In one. Ineens zo als je een man. Atak zo maar je met actie gado voor Chibrimi tegen je of je verder gado. Dat ben de Gabriel, man, dat ben sabi. Nou, Gabriel teken engel vorm dat ik in Rasul Rabbik mina wan boskopo wan voor je gado li habala ki golaman zakiya. So me kan jia bon nyusu, so me kan jiu wan bung ching. Dan ataki famille kan ki som chin no libisman no fasme ooit. En me no takur vrouw. Dan Gabriel taki asoyo kiseng da poten anu na emofo da ablo tapeng anu gona tap Mariam ablo pro tapeng da fa brogon tapu da so a geest go in a fasidati akisapching Gabriel poten anu emofo da abro atapu Maria na embere abro tapeng apap sa haar geblazen. Dat asabro a geest go na eneng. En bakadati da ataki jis asani atori is makkelijk jikado. O mek Jezus o mek a chin disi do kon wat teken die a heel groot tapu. En dat was teken voor wie was teken voor gado. Dagwe da a orbere. En a tandra pete a chin geboren. Da chin geboren da akisa pen voor geboren van chin. Daar ben je onder een dadelpalm, dat was zo vruchten negro in Sranang. Daar ben je maar dat je geboren hebt, je tak nanga eng. Ataki dat die hora abong stam. Je ziet, au kon kies vruchten, au fadon, dat ik den yang. Dan dat heb ineens zo wat rabijing
begin londrape. Want zien kriki wat er lonen visie. Die nesa asan is nep zijn in een woestijn. Maar dit is nou een wonder, omdat nou een wondertje mee geboren. Dat attackje dringing en yang en bevredig, mekisref, boom. Maar baka dat die tego baka drego baka na den sma, taki je vaste en in taki, no tak next. Dus dat drego baka dan wan ching en anu, abeng besonder ching no iko na wan ching. Dus mataki sang, maar je fai ko wan ching sai sang ai, fa dat kan. Ping mo pasan de ipa no menu wan matakrumang. Ifron iman no menu wan wakafro. Da fai ko, dat wan taki je begrijp zij bedoel. Da anotaki leki a sornang en finga gonap ching. Dat wat taki accept ching. En taki faukan tak na wan ching pas geboren ching. Dan Jezus op hem mogen de ataki. Kala inni abdullah. Atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya. Wa ja'alani mubarakan inama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Je hoort dus die ataki. En dus kreeg je dit in de chintakso. Maar baladanga si sang archimang travici bogomoro faranga tori de mot. Bijing na vertaling voor sa ataki. Nou sam gomor fara fa a geboorte fa bijing voor Jezus ben de. En fa sande bing en broko da ben do. Inshallah na de leri da benji. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والسلام عليكم ورحمة الله